Thaichuk muikhumu omo hwnkhe kaiphikjago hinwi omo thukluma tonsio twi rwui. Tei belai kaham wng thangkha. Kholobya phuru khe haino kaiphikjagwi kagwi thangbaikha, tabuk kholobwi rwmala haino thas thas khe phaikha naidi eko. Pura kaham. O yang tei buphang kotorma tongkha, oro twi nangyani bagwi se twi nangkha, oro tei perkhamu. Mar khe pernai oro. Tei bachayani oro tongkha. Kholobwi rwphinai. Tabuk hwnkhe ang muikwthwng kaina nai tongo, chakumura. Hwnkhe o jaga o watwi kwrwi ha bo kwrakma, muikwthwng rok bo kai maya tabuk twi jora rogo, Choitor mas rogo hai diba watwi kwrwi pura mar wngjak satung bo. Hwnkhe aboni bagwi kaijak kho, hwnkhe o jaga hwnkhe supply ni twi phainai, twi kwcharmani lama, twi kosokmani lama o ha kisa misi narwgwi tonmani norok wngthung hinwi. Hwnkhe o jaga ha bo norok wngjakni bagwi ang o jaga no kaina nai tongo. Hwnkhe omo tamo jani bwsa ang siniliya, wngwi khamka da wngkha na phantok da wngkha siniya, wngwi onyo jaga sei rwkha ang, o jaga hwnkhe chokjaknai hinwi, tanjaknai hinwi. Aboni bagwi taisa twi gana o khe kai rikha. Hwnkhe chakumura tabuk muikwthwng rok kaiwi bo twi mangsa ma rwnai, twi rwui bo aswk hamya wng thango, gormowi thango satungni bagwi. Watwi no watwi tei kisa juda haya diba twi rwjakni saiba. Haini bagwi aswk kaijak kho, hwnkhe tabuk khe chakumura ni simi no kaina nai tongo. Tamoni hwnkhe chakumura rok le bosorok phano chai mano hai diba, haini bagwi kaina nai tongo. Tabuk hwnkhe yang yang kuchuk khaina omo kwchar kuthuk khe muski bai mix khainai omono kainai nwng nai tongdi. Ha gura khaigranai tabuk hwnkhe. Ha gura khaimani ulo hwnkhe aro muski bo rwnai. Omo hai khe kaikha hwnkha hwnkhe muikwthwng rok bo mar kheno hamo. Ko muski bo naharkha, tabuk hwnkhe muski bai khe mix khaisinai. Godalo bo muski se kwchaliya, kisa kisa se kwchasio. O yak bai lukhlai sino. Amo khe tai lwngsa khainani bagwi tei odik narwgwi tongkha. Khe tabuk hwnkhe muski bo gura khaisinai, gura khainai mix khainai. Ko tabuk hwnkhe mix khaibaikha, tabuk khe chakumura bwchwlwi yorsinai. Naidi ko kahama kahama bwchwlwi bo pura taja taja. Olo saimansinai omo phiyaba taklaini bwchwlwi ya do semani hai se. Adi achai achaiya sisinai olo kabuk tabuk khe obono kairwgra sinai. Chakumura bosok rok bo mar kheno thogo, risum rok piyaj rok rwui nei tola bwtwi kisa khe songkha hwnkhe pengwi chakhe motom khe aswk kheno thogo, mai rok bo kwbang chai mano chakumura bosok rok bai no. Tabuk khe bwchwlwi yorbaikha, kaibaikha, twi lunai, twi naigrwnai. Ko tabuk khe twi bo rwkha, ha misiwi thanda khe rwnai. Pura lomsa lomsa khe twi ri rwnai, tiko rwkha naidi. Twi doi ranya jat khe. Hwnkhe tabuk twi bo rwbaikha, thalik bwlai ri rwnai saka o twi ranya jat khe. Salnwi salthamni pore o bwlaino nornai. Satung bo mar khe tungo tabuk jora to. Hinkhe ha dakti ranai hinwi belai kholobwi rwkha.